Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Tóile ehón uggwá tarana óibo, diba niki Sidik bái. Kemfor mazé aiccíl óti komor báfa báfite báfite sinta goitte goitte hon hoçé gór baire fúzzi. Arkanor maa boin kene basaibó, e fikir loiyóre Sidik bái táke rait din. Tóile zedún Rohingyar nojuwan asé, Sidik báiye hoito sádde hotágan. Ó Rohingyar nojuwan, cúinno Sidik báiyor hotágan. Arkanot góli basai loi goi Rohingya zatir maa boinain. Ó Rohingyar nojuwan, cúno Sidik báiyor hotágan. Ó Rohingyar nojuwan, cúno Sidik báiyor hotágan. Arkanor zobinot góli basai loi goi maa boinain. Arkanor zobinot góli basai loi goi maa boinain. Tóile Sidik bái aró hoódde. Óre Arkan decót zulum gorér ó Sudanir Mok, ó bái ó Sudanir Mok. Beca beci kucíc gor no dibolla Rohingya zatir hók. Arkan decót zulum gorér ó Sudanir Mok, ó bái ó Sudanir Mok. Beca beci kucíc gorér no dito Rohingya zatir hók. Ó Rohingyar nojuwan, cúinno añár Sidik báiyor hotágan. Ó Rohingyar nojuwan, cúno Sidik báiyor hotágan. Arkanor zobinot góli basai loi goi maa boinain. Arkanor zobinot góli basai loi goi maa boinain. Tóile Sidik bái aró hoódde, Arkanor zobinot háñder maa boin guzori guzori, házar házar mari feler zulumi gorí. Añárar maa boin háñder ó bái guzori guzori, are guzori guzori, házar házar mari feler zulumi gorí. Añára basi táki laf to nái, solo Arkanor zobinot zai. Kempot táki laf de nái, solo Arkanor zobinot zai. Añárar basai loi goi jahade gorí cúde añárar maa boinain. Basai loi goi jahade gorí añárar ó bái maa boinain. Ó Arkanor nojuwan, cúinno Sidik báiyor hotágan. Ó Rohingyar nojuwan, cúno Sidik báiyor hotágan. Arkanor zobinot góli basai loi goi maa boinain. Óre nizor fara zali fele fura diye gór bari. Dudor bacca cóhid goijje Silot Asari. Dudor bacca cóhid gorer Silot Asari. Ó bái, óni dórai di zali feler Rohingyar gór bari. Ó bái, Rohingyar gór bari. Dudor bacca cóhid gorer Silot Asari. Zedún juwan fuain dóri mari feler guli mari. Zedún nojuwan dóri mari feler guli mari. Nizor háte jihad gorom boi Arkanor zobin góli. Nizor háte jihad gorom boi Arkanor zobin góli. Óre ziba niki asé Allah añárar Sidik bái, are añárar Sidik bái. Dine raite mehénnot gorer fura komollai. Ziba asé añárar Allah, ziba Sidik bái, háire añárar Sidik bái. Dine raite mehénnot gorer dui sógot gúm nái. Mehénnot gorer komollai, nizor kom basaibollai. Mehénnot gorer komollai, nizor kom basaibollai. Mugor hána fuzzi ainde nosar nizor zatillai. Nizor mugor hána gór bari de nosar nizor komollai. Ó Ó bái Sidik bái, yóttu koumor ador no táito, zodi gairot no táito, etokale Ostréliya zaigói re faito. Añárar Sidikottún nizor koumor gairot no táito, ó bái ador no táito, etokale Amerikan zaigói faito. Amerika hánot zai cántir bafe boiçá kái, Amerika hánot zai cántir bafe boiçá kái. Sidikore hoibolla de honokiyá manúic nái, Sidikore hoibolla honokiyá manúic nái. Zibá niki Sidik bái kemfor bútore tái, raite dine mehénnot gorer Rohingya zati koumolla, dine raite mehénnot gorer añárar ona Sidik bái. Tóile zedún Rohingya nojuwan asé, taráre Sidik bái ek hotá ki hoór fúnoiya. Ó bái, zulum hái hái aiccí none nizor decóttu, añára nizor decóttu. Decólla no fure ne Rohingyar nojuwanottú. Zulum hái hái aiccí none nizor decóttu, ó bái, nizor wotonottu. Decólla no fure ne Rohingyar nojuwanottú. Ó bái, zattú asé decór than, fiçor mazé gañthi ban. Zattú asé decór than, fiçor mazé gañthi ban. Arkanor zobinot goli domboi añárar jan foran. Nizor zobinot goli domboi añárar jan foran. Zibá añárar Sidik bái hañder sukor faní felai. Zibá añárar Sidik bái hañder fumika zai zai. Hon kisimor mehénnot gorer Arkanor zobinolla. Hon kisimor mehénnot gorer añárar Rohingya koumolla. Assalamu alaikum wa rahmatullah.